Rome mite henga Paul lekhathot bung 7. Kichen thudola kihilna. Chang 1. Ole, sopite, mihem ahin lai chanse bouvin danthun achunga thu aneije ti nahet lou uvam? Danthu themho kahouna ahi. Chang 2. Numei jineiya chu a inneipu ahin lai chansea danthun a inneipu toh akanbeh jing ahin, ajipa athi teng vangle a inneipu danthua kona chu ongdoh jia ahi. Chang 3. Chuti ahi jeh chun a inneipu hin petnin midang ji hitahen hile, chutengle amanu chu ajonga kiti ding ahi. A inneipu thi teng vangle danthua kona onga ahitan, pasal dang ji hijongle ajonga hitalou ahi. Chang 4. Nangho chungchang thua jong chutima chu ahi. Sopite, Pathen lama iga theina dingu le achomkhat athilha a kona thoudohpa a nahi theina dinguva, Christa tahsa vanga danthu lama athisa um nahitauve. Chang 5. Ajeh chu tahsa phea ium laiseu chun danthua kona chonsetna lama chalona chun thina lama iga theina dinguva itibah chunguva na anatoh ji ahi. Chang 6. Ahin tuvangin lekhajem luiya hilouva, lhagao thah a ijen theina dinguva, ithiuva eikituhnau danthua kona kilhadoh ihitauve. Tahsa sunga chonset akhoh ji. Chang 7. Achutile ipi isei dingu ham? Danthu hi chonsetna ham? Ahipoi. Chonset chu ipi ahi ana helou kahi. Danthua kona kahetdoh ahibouve. Ajeh chu papset bol hih in ti hi danthun aseilou hile ipi ahi kana hetlou ding ahi. Chang 8. Ahinla chonset chun agomkomcha atohkhan, chuche thupeh a kon chun kalunga papset ima jouse asohsah tan ahi. Ajeh chu danthu beiya chonset chu athi ahi. Chang 9. Masanglai chun danthu umlouva ana hing jing kahin, chuche thupeh ahung um phat chun chonset chu ahingdoh kit in keima kathitai. Chang 10. Chule hinna dinga thupeh chu thina joh in kaneitan ahi. 11. Ijeh ham itile chonset chun agomkomcha atohkhah jeh a thupeh a chu eilheplhah a, hiche chun eitha ahi. 12. Chuti chu ahin danthu athenge, thupeh jong athenge, adih lheh jengin aphai. 13. Ahile apha chu keima dinga thina mong ham? Ahipoi. Apha chu amanchah a chonset chun kachunga thina asodoh a kona chu, hichu chonset ahi tia akiphondohna dinga, chule thupeh vanga chonset chu setna chungnungtah ahi chu akichetna dinga chonset jeh joh a ahibouve. 14. Ajeh chu danthu chu lhagao lam thil ahi ti iheuve. Kei vang chu tahsa phe lam mi chonset soh a kijoh a kahi. 15. Ajeh chu keiman ipi kaboldoh kahepoi. Ajeh iham itile kalunggot lou lam jeng kabol jin, kahot lam jeng bou kabol jing jin ahi. 16. Kalunggot lou lam kabol a ahile danthu chu apha ahi tia oiya kahi. 17. Ahivangin tun abol a keima hitalouva, keiya cheng chonset chun abol ahitabouve. 18. Ajeh chu keima sunga kasa chunga hin phat achengpoi ti kahe. Ajeh chu lunggotna vang chu aumin thilpha boldohna joh bou umlou ahi. 19. Ajeh iham itile apha kalunggot lam chu kabol jipon, aphalou kalunggot lou lam bou chu kachon jing jitan ahi. 20. Kalunggot lou lam kabol ji ahile, abol a chu keima hilouva, keiya um chonset joh chu ahibouve. 21. Chutichun thilpha bol kagot komle setna chu kakoma ahung um jin, hiche umdan jeh hi kahetan ahi. 22. Kami sungnungin Pathen danthua kathanom lheh jinan. 23. Ahivangin kalunglam danthu douva katibah chunga um chonset danthu soh a eipuilut jeh a katibah chunga hin danthu chomkhat aum kamu jin ahi. 24. Ohe, migenthei tah chu kana hi. Hiche thina tahsa a kon hin koijin eihuhdoh tantem? 25. I Pakaiyu Jesu Christa vangin Pathen kathangvah e. Chuti chu ahijeh a keiman kalungtah a Pathen danthu noiya kauma, kasa chonset danthu sohna katoh ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.